IFM News. IFM News. Health Facts. Idol Dennis, go ahead. Maladingitan ti City Papcom Office iti Lawaga City, gabutubot ado iti kaso ti teenage pregnancy. No iti 2023, kit 59 lang ti kaso, iti 2024, imabutin ti inem apulog dua iti kaso, iti kasawen imado, dagiti ububing nga nagsigog, anasapa. Sigon iti datos manipo ti Papcom Office, 13 years old, Idol Bernard, Tikobingan. Ano? 13? Itay na pala, 13 years old, Tikobingan, Nagsigog, itarang nga kalabes. Inbaga ni Miss Janet Kuni Retamal, manidaol tiya Papcom Office Tilawaga City. Dito ka, tagapo pa lang itiya panakalipat, dagiti ububing kinaganak amang bagbakalakwada para palang iti responsable iti panangsalwad iti bagbagida nagpalagip man ti Papcom Office iti love month gaputa posible kunana aduman dagiti agdate gapu palang iti Valentine's Day dakkel obligasyon ti naganak amang kita ti itinerary dagiti anak high school students nga kaagresibo da no sex iti pagsaritaan masapay nga rason Idol Bernard gapu ti panagiinom dito bubengket nung ba iti sa saadin iti panunudan sa pakaramidan iti saang nasiyaat para palang iti panakarakrak iti masakbayan iti may sang ubing nga alig na kita karusing iti panag-adolescent na Idol Bernard. Masapay nga faktor kay gabukan iti online nga sites iti porn sites Idol Bernard nga sumit pakaengganyoan dagiti bubing nga immature pa lang iti bang panunod na ket aramidan dan dagiti sabsabali bambanag mapang-explore iti pagbagida. Curiosity ti pakasangem. Dito nga data is 2024 not 2025. Awan tina i-record 5 from January up to this time. So kahit nga sa posible giti na duma nakaanak dapay ki din Idol Dennis. Uwang nga rod, Idol Bernard, iti nakalagladig ita panunutan 13 tawen kababaan nga nagsikog 13 years old, paunimitin. Paglampas pa lang iti elementarya kit talagang na-developen. So arik na tiya masubing masapa. Ala na siya atin na sa pag-asawa ta magdunto ta pukom ko na dahil ba ngam nasapa mitla uni at 13. Dete amok nga personal 16 years old suna. Ngam no dete 13 kat kasi baka di na pay kaya. Di ba dapat dete na i-record idi ko nga 11 years old. Di ba? Kumusta nga ta 11 years old? When ada Jack Mariro ket 10 years ago dete idi nga nagsaron dete nagsisigog idi ti dete idi ko dependent from Lawag dapat Jesarat idi Idol Bernard isong at least dete ket adet programa at gobyerno timawat damit iti tulong kada iti bumarangay alin di taranda kumati paigitan da iti curfew hour kaso maliklikan iti panagpaspasya iti bubing iti dis oras iti rabrabi Idol Bernard. When ana nga ta digito ingket digito duma siguro ket babarkada da ay Idol Dennis kada kwa deta pa mapanda giinom kada kasjay baka na disgrasya mo digito da duma no kas pagarigan na pagtripan or whatsoever di ngamin. Agree ko na pa, taaso nga talikod mo. Makaharap namin. Mag-magazine. Amang dagita kami nga tawag get dati papilat ako na dahil naglabas tayo kami dagita isungan no hamumaan na daan ka dagito talagang narigat no awanti control itirik na itiya may sa nang runa no mangrugin itiya panagbarito panagbalasang dataya may sa nga estudyante Idol Bernard. So iti agdama nagpalagip iti Papcom Office nga masabol nga tumulong dagiti naganak amang bantay mangkita iti sitwasyon dagiti anak data tumaliklikan iti kasyo nga nasapa nga panagsikog Idol Bernard. Idol Dennis Gabriel Alipio Tatak Aramen.